Ke Sungai Naman 1 guys. Kita pergi ke rumah Atok. Oh padi ka dia wai. Umai wai. Tu padi guys. Pernah empu padi tu. Ke kebun ai padi. Kena umai ini bisa padi. Hmm, nang lagi nang tu dalam pada tua orang. Temu ku. Ayo. Jangan wow. Kenaman tau, kenaman kami tau. Amat. Nurun kerja, nurun kerja. Kenaman tau, kenaman. Kerja, nurun kerja. Pergi naman lah. Ah. Ba, kenaman. Ni ni rumah ni. Ya, nyangkung. Engka nyangka masak kini. Masak rumah ndek kini ndau. Masak kini. Ah, nang kuai ka kia mah tau. Lagi. Sebut dah sapa ibu dai. Sapa ibu dai. Ya, peda dai. Tuai rumah Jemia, tuai rumah Jemia. Ah, lagi ko nanya lagi nya. Dah dai. Kan jalai tu mit kan? Ha. Ha? Nah. Nyin bala sida bet nah. Mansa Sungai Naman 1. Nengah jalai Naman 1. Oh, baik. Ukai, ukai. Ai. Rumah, rumah punya jadi sih jalai dia. Rumah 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 aja dia suba. Hmm. Nah, tu jembatan tu itu. Ya, jembatan tu. Nama nama. Sungai Naman 2. Sungai Naman 2 no. Sungai 2. Hmm. Nya penaik pada baruh ni. Kin kami nya agi kin. Tu rumah entua aku siko. Eh rumah entua. Nya rumah panjai siti. Rumah sida indai anu nya. Au. Nya. Hmm. Nya. Tu rumah sida ni nama ada lain pa ba aku. Nye. Ada lain ita. Nya connecting magi ida tempat. Hmm. Ada lain. Ah, rumah sida indai nya. Hmm. Tu lah, kudi tu lagi nya. Baju ge nya. Okay guys. Kudi tu lagi. Nemu udah jurus aja tu lah tu. Beseliah ke tisi rumput. Ada lain kita pia. Lalu duit ku sida tiga. Nya, lain tak aju sida. Ya, mu panjai siti ya. Siti tu. Sida ke tu. Ke ujung. Orang ke belaya mung sida iya tu area tu. Rumah Beria. Menua nya ake ku mukat. Menua ake ku mukat kitu. Nya lama ne bejalai kitu kitu kadai. Suba kitu bedau bisi bedau nyadi youtuber nya nak merakam. Kebun nenas. Melaju sida tu. Laju ah, ende enda laju. Nyadi peda sida biak, sida uchok. Ni sida uchok tadi. Oh jimat. Jimat jimat. Wah, speed tu eh. Tu kan. Psycho banget. Ni ingat. Ya, tebang getah. Nya sida tadi nya madang getah. Nya mai mutung nya ati enda tau niki bukit. Ba ayu panting telefon. Tu sekula nak. Oh, nya jalai sekula. Tu rumah panjai sida ake ku guys. Hai. Mentua ucuk bet. Kena pakai tu dia tu. Ai lubang. Ah, ngin. Rumah panjai sida ake ku ga ujung nyin ga. Tu iya siti ga. Okay. Madai hal lagi nama nadai. Okay guys. Nyadi deh guys. Okay guys tu nya. Ayu okay guys. Okay guys nya. Surut baru sini tu. Okay guys. Ayo okay guys. Ayo okay guys. Nadai, nadai salah. Neh. Rumah inai deh tu. Kuih rumah rupa. Nya deh. Ha? Okay. Okay, tahu. Jurus Kita kalah. kita empu rumah tu. Baru dia panjai. Nyu lapok dah. Warna panjai cerita. Okay. Dia megai tu sari tu. Lelak aku. Kat kebun aku tu. No, ya, dah Agak cukup konten. eh. Dau. Betul lah. Alright guys, kita dah sampai di Naman. Rumah aku punya ipar. Ni rumah aku punya ipar ni. Ah, Aku punya ipar punya rumah ni. Dia baik dua tu pun eh. Nak tinggal lagi. Nanti tetap ah. Ni. Hidup tu. Ini Deh. bilik uncle aku di sini. Sempit, parking sempit. Siku nyadi ba. Dah sapa ugai dia. Tu aku punya cucu. Nai. Ai ke hodin tarai nya. Enda labu ai. Ai nama? Ai ke mo. Parking kereta. Kereta ada. Banyak. Ha. Pas 195. Dia orang tu nak memanggang tu tu. Ha. Selamat datang. Sawadikap. Kema belakang. Apa nangka? Aku sepio. Lalau lalau. Oh, kau pendak udah lalau. Tu saya punya atok atau indah S tu. Nah, tu. Tu. Baik kedua aku tambah. Okey, okey sanggau kami. Ingat aku dekat. Dak lalau yang kecil. Dah lagi. Hidup tu sedar, pendiam tu muda. Ye. Dah 100 tahun. Ya, nek aku baik baik. Di Umur dia orang 100 tahun. Dah 100 tahun umur ke. Dadai kaban ada dua aku dia. Ya dia. Aku menantu. Mudah dek enggau kita bicara suba. Menantu berikan. Menantu berikan. Berikan durian tak? Ukai ndai. Meda jadi kemari sida siga dek. Jadi ilian laki ilian. Nyin ya. Nyin ilian pun nyin tak dek. Dia ke nyium dia nyin tak ada ucok dek. Ya. Ucok dek kena mai ilian. Ilian mari sida siga. Oh, tak orang orang kerabat. Nyin nak ya. kita bicara suba dek. Suba ya. Dai ka lagi. Ni ngah dapai. Oh, sibuk kami tu itu nya. Oh, sibuk kami tu itu. Au au. Nama tu nyadi tukang petukangan tu ya. Agak agak nya. Oh. Kita sebab layan ya. Oh. Nyin tu aku. Ya, dah dah lain. Kasih. Ya. Ayo nya. Semua tu baru. Ya. Ya, dah ni kita getar. Ya, ada penyadi-nyadi. Ngai dah pedia dia pernah aku. Ya, makin ke pulai makin tarik orang, makin ke pulai tarik orang. Tu isan aku punya. Tu isan aku lelaki. Tu dua baga. Ya. Lagi ingat dia kena dalam. Lah ingat. Baru baru pedak. Baru pedak tu ya. Dia baru datang di tau. Baru. Udah udah nyuliak tanah tambahan kena tanah. Libur tak libur tapak keniang kau tu. Dah biasa ke udah mau pedah malak ni san. Dia. Tu dah tenang dia tu tapi buka dulu nya. Ah ah. Yang tu baga ke lelaki nya tadi kilau. Ya. Nah, ni ya dulu dah tenang nya. Dah dia tukang. Dia boleh apa kata. Rumah lawa rumah lo tu eh. Juga tinggal baga dulu san. Rumah gagak baru tu. Eh. Tu pengor tinggi ni nyopalat. No. No. Oh, tahu. Ni ni. Kipahnya aku ya. Oh. Tuan tua aku tahu nya di rumah di tahu ya. Tahu kita tu itu kita. Di ni dia antara itu mamu isan kena tok ka aku. Cuba amat gila kan cara aku. Ah. Bala petukangan tu. Itu aja. Kan. Itu no. Aku ni kasih aku dah. Kak aku dulu aku dah udah lawan tu ya. Kau apa yo? Ya, ni Nah, betul lah. nah, tu meh. Sudah apa pelora. Nya, udah jadi kalau tambahnya au. Ya. Pada pada gundi pada luren. Au ah. Nya, udah jadi nak tampung. Main sedia ni oi. Au. Ya. Dah sudah ya. Nemu sudah ya. Ni nanti kau baik gelap. Sudah Sudah dah. dah nemu. Ya, ya, ya. Kasihan mak dah nemu. Ni getar-getar kaki jari. Dah, dah. Balat meh iya. Nyu balat enda getah jari ne pai. Hmm. Kasih meh. Ni adik dia punya mama ni. Dia ngetan ke jari. Selamat tahun baru. Kasih amat. Neh kasih atu uncle. Nya. Pila pulai ke rumah ka mai. Ha pulai ke rumah panjai. Ini geng aku dulu masa aku masih bujang. Nya dia nya. Suba nadai, memang dia suba nadai. Ah enda suba. Jek nama nya deh. Oh, pia kuat nya pa. Indai, apai.